Kuki militants amapan changlakpagi chingnaba mafamsingda security forces singna cheksin tourang loukhtle Kuldip Singh. Manipuri lengaki security advisor Kuldip Singhan haikre hokiba numit kharanigi mamangda kalai matik chana paiba ningthina train toraba Kuki militant chaman pamrong tha asigi kunipanda changlakani haiba Manipur Police Department amadi intelligence ki report phangle oirakleba mawong asida State Home Department na ngarang Secretary Dr. Binit Joshi yauna Assam Rifles, CRPF amadi police ki makok thongba official sing yauna lalong sendokpagi mifam ama pangthokre mifam asida Kuki militant singna changlakadaba makhoigi lepham chatok jasin tawasing yengsinanaba security forces singda matik chaba khuchukulai piduna kumni yengsinba hore mafam asing asi nungthil Chief Minister Secretary da pangthokpa pawgi mifam amada security advisor Paumi singda phongtokibani mahangna makha taraduna oirakleba phibam asida State Home Department na tongan lalong yatwa hore sing amasung tonggi lonaba mafamsingda security forces singna binocular piduna arap mafamdagi Kuki militant changlakpa yangsingli regular combing operation lambida check post police AR atei central forcing deploy tawre hokiba matam khara asida Kuki gi bunker kya chugaikre mapan suba AR amadi kunitoi suba AR Jammu and Kashmir da posting pikre operation da kuchukulai kya phagpa litri makhata na hena kanba operation chaksan lagani haina photokhi makhata raduna Kuki militant singna drone chinarakpada AR amadi CRPF na anti drone piba leire militant singna khulai saba mafamda changsanba amadi mafam khara khangle sophisticated khulai sing mapandagi lako isanu Manipur saba nate haiba loinana Kuki militant sing changlakpa yenganaba lalong yathokpa hore haiki amaromda Myanmar amasung India gi lamgi kilometer 3 gi manungda changlamba Myanmar masa manga AR gi group na pharba matungda police ta sinakre makhoidagi mobile phone phaba lekhi akupa haiba yadri don bombing gi case and NIA da sinakre masi NIA na hena phagani khanbadagi drone bombing gi case asi sinabani hill area da operation chathabada khudongcha dabalai Manipur gi hojik oiriba phibam asida airport railway transportation singda cheksinanaba haikre hokiba numit kharanegi mamangda sakangdaba drone kharasu jamming tawbolekre hojik drone paiba matamda district magistrate ki ayaba yaudragadi yadre makhal kayagi drone sinaba lei adubu anti drone system chu mathau tawre haina phongtokki